Bang, lu kan cuma sendiri, Bang. Lagi lagu-laguan jadi palang pintu. Nah, kenapa lu takut? Coba kata takut. Eh, Bang, naik kereta sambil berdiri, kantong bolong kena kesangkut. Dan kata dia cuma sendiri. Amang kongkong lu, gua gak takut. Eh, Bang, makan singkong pakai gula Jawa, nggak ada gula Jawa pakai gula putih. Engkong gue jangan lu bawa-bawa, emang lu kagak tahu? Kenapa? Engkong gue udah mati. Innalillahi. Lalu nggak ngabarin gue. Emang lu siapa gua? Ntar lu minta warisan lagi. Coba warisan. Tanah lu kalau jual gue bohong, Bang. Nih, jadi nih. Patah tiga. Enggak apa-apa. Masih sehat. Lu jangan bikin malu gua. Jangan bikin malu gua. Wajar. Coba tes tadi kan gigi satu, gigi dua coba. Eh, Bang, lahan kosong kudu disapu. Terus? Dibiarin kelihatannya blok. Jadinya? Lu tahan kosong udah kagak mampu, lu keluarin dah kalau lu punya golok. Eh, Bang, naruh balok di depan warung mau liwat jadinya susah. Terus? Digolok kalau kuasa jidat lu gua kejam bisa. Lu buktiin. Jadi ini mah. Tuh, Bang. Ayo lu. Ada, Bang. Apaan? Nanam paya di pinggir sumur. Terus? Jangan biarkan batangnya patah. Jadinya? Kalau saya nggak ada umur, kuburin saya, Bang, di makam pahlawan Kalibata. Ya. Jurang, Bang. Ke satu, kedua, udah kita penuhin. Apa saya sama rombongan bisa masuk, Bang, ke dalam? Entar dulu, Bang. Astagfirullahaladzim. Masih ada syarat yang terakhir, Bang. Masih ada lagi? Lah, masih ada lagi, Bang. Kan abang tahu, Bang, nikahnya emang dia sekali. Nah, berarti dia berumah tangga emang kan lama, Bang. Lah iya juga sih. Lah iya. Udah, Bang, ah, daripada udah palang tanggung urusan. Yang ketiga apaan? Bang, tanah abang belikan obat Cakep. Ketukar sama yang luntur. Jadinya? Jawara abang saya aku emang hebat. Tapi syarat terakhir, saya pengen dengar ada pembacaan salawat Gus Dur. Waduh, jadi abang pengen dengar salawat Gus Dur? Iya, Bang. Sama baca. Nah, ada wakilnya. Tenang, jadi nikah udah. Rumahnya udah gemeter aja. Nah, kalau Bang Sadam kagak jadi, saya gantiin. Bang, dengerin nih, Bang. Allahumma shalli wa sallim. Allahumma shalli wa sallim. Bapak Mar'ali Haji Muhammad dan Ibu Yuniati dengan Sadam Jamal Esa bin Bapak Jamal Anus dan Ibu Sylvia Japar. Begitu kita doakan sekali lagi, moga-moga. rumah tangga yang akan dibina mendapatkan rumah tangga yang sakinah, mawaddah warahmah, amin ya rabbal alamin. Atas nama keluarga sekali lagi mohon maaf apabila di dalam penyelenggaraan resepsi dan pernikahan pada pagi hari ini mungkin ada kekurangan di sana sini, baik penerimaannya, penempatannya, sekaligus jamuan yang diberikan keluarga Sabiulait kurang berkenan di hati Bapak, Ibu, dan saudara serta tamu undangan sekalian, mohon kiranya dimaafkan. Begitu juga kami atas nama pengantar acara, mohon maaf apabila di dalam pembawaan ada kesalahan, kehilapan, baik sengaja maupun tidak, mohon kiranya dimaafkan. Saya tutup, hadanallahu ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.